Ытык Күөл Харбалаах суолугар хаһыс да сылын куттала суох уонна хаачыстыбалаах айан суоллара национальнай бырагыраамманы олоххо киллэрии иитинэн капитальнай үлэ ыытыллар. Уопсайынан барыта туһааннаах тосхол иһинэн Таатта улууһугар үс учаастакка республика таһымнаах суол өрөмүөннэнэр. Кыһыннары-сайыннары саамай үгүс сырыылаах Ытык Күөл Харбалаах айан суолугар икки учаастагынан өрөмүөн үлэтэ ыытыллар. Үлэни олохтоох Таатта Автодор тэрилтэ сүрүннүүр. Билигин биһиэхэ земляной полотно кутуһадьабыт. Бу учаастакпыт 8 километр. 15 15 массыына үүрэр дьар, икки бульдой үүрэр дьар, каток уонна өссө биир грейдердаахпыт. Былырыын дьыл баар буолан, быйыл ууга киирэн хуолбутун иккитэ адьытарытта. Онно эмиэ күстээх үлэ бараары турар. Билигин уже турбабытын хайыахтаахпыт, водопроводной турба уруктаахпыт. 16 турба уурулуохтаах бу учаастакпытыгар. Кумах тиэйбит массыыналар быыстала суох айанныыллар. Хата карьердара чугас буолан үлэ харгыстаммат. Ыарахан уйуктаах массыына тэпсибит суолун тутатына тэхсилээн иһэр эппиэтинэстээх үлэни Алексей Попов сүрүннүүр. Бу таһаллар массыыналар пресстэммитин тэпсиллибитин тан престээн биэрэн бульдозер анньабытын. Часто дьутун ордук фулай. Кейин очону хоолун көнө турдаҕына ааһар да дьон бутур үчүгэй, бэйэбит да дьон бутаһалар үчүгэй. Хасса даҕыстан киһи аҕыска иэри халаата, оттон улахан халаата суох киһи дьон. Бу Ытык Күөл Харбалаах суолугар хаһыс да сылын куттала суох уонна хаачыстыбалаах айан суоллара национальнай бырайыак иитинэн үлэ барар. Бүгүн күҥҥэ холобура ылан көрдөхпүтүнэ графикка үлэ бара турар. Турбалар барыта таҥылланар бэлэм сыталлар. Уонна үлэ бу сирин үлэтигэр күүскэ үлэ бара турар. Уонна дорожнай одеждатын бэлэмнээһин эмиэ тэҥҥэ үлэлэнэ турар. Вот. Өссө бу Таатта улууһугар биһи этэр буоллахпытына, Уолба Булуҥ суолга эмиэ үлэлии сылдьабыт. Онно сирин үлэтэ эмиэ бүтэн турар. Суол өрөмүөнэ үс учаастагынан балаҕан алтынньы ыйдарыгар түмүктэниэҕэ. Күн-дьыл туран эрэ биэрдэр эдэр эрчимнээх уолаттар үлэни хаачыстыбалаахтык туттарарга соруктаналлар. Оччотугар мантан күһүн тиэйии-таһыы үлэтэ сыыдамсыйа турдаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.